Өрүүнэ Бүгүн ыччат биэчэрэ. Кулууп ааныгар «Сэбиэскэй ыччат моральнай мөссүөнэ» диэн темаҕа лекция буолар. Лекцияны комсомол райкомун инструктора табаарыс Николаев Н. ааҕар диэн бэрт улахан биллэрии саайыллыбыт. Итини көрө-көрө мин хайдах эрэ үөрүөх санаам кэлэр. Ити мин, Николай Николаевич Николаев, университет үөрэхтээх саҥа үлэһит. Бу Хотугу Сардаҥа холкуоска аан маҥнай сылдьабын. Дьэ, билсэн-көстөн иһиэхпит. Маҥнайгы көстүү, тыл-өс, дьүһүн-бодо, таҥас-сап улахан суолталаах дииллэр. Онон хайдах эмэ гынан түһэн биэрбэтэх киһи. Сукуна сабыылаах остуолга кэлэн хоноччу туттан олоробун. Тулабар комсомольскай комитет чилиэннэрэ, төбөбүн аргыый аҕай хамсатан сааланы кэриччи көрөбүн, хайа кыалларынан боччумнаахтык тутта сатыыбын. Иннибэр Сирэлиһэн-боролуһан илим соботун курдук лаһыгыраһан холкуос ыччаттара олороллор, сирэй-харах сэргэх дьоно. Мин биир сынтаҕар муруннаах бэрт көссүө кыыс курдук нарын-намчы көрүҥнээх уолу одуулаһа олордохпуна комсомольскай тэрилтэ секретара ойон туран «Билсэн кэбиһиҥ, райком, райкомол саҥа инструктора Николай Николаевич Николаев» диэтэ итиэннэ мин диэки ытыһын нэлэс гыннарда. Мин соһуйан ходьох гына түстүм. Советскай ыччат моральнай мөссүөнэ диэн темаҕа лекцияны ааҕарга тыл барар табаарыс Николай Николаевич Николаевка диэн салгыы секретарым биллэрэн хабылыннарда. Саала ытыс таһынан хабыгырайа түстэ, күүппүт санаабар намыраабат дохсун ытыс таһыныыта буолла. Мин хайдах эрэ кыбыһынным. Урут ханна да үлэлээбэтэх эрээри тоҕо комсомольскай үлэҕэ сөбүлэммитим буолла диэн бэйэм бэйэбин сэмэлэнэн ыллым. Онтон синэ биир кимсэн иһиллиэ дии санаат ойон турдум. Трибунаҕа сулбу хааман тиийдим. Табаарыстар, көхсүбүн этитэбин. Табаарыстар, эмиэ көхсүбүн этитэбин. Саала уу-чумпу бары миигин тонолуппакка одууласпыттар, бары миигин өрө мыҥаабыттар. Табаарыстар, мин Николай Николаевич буолбатахпын көннөрү Колябын. Чэһитик ирдик. Билигин лекциябытыгар киирэбит. Маҥнай утаа кулгаахтыын сирэйдиин кыһыл чох курдук буоллум быһыылаах, сүрэҕим мэктиэтигэр айахпынан тахсаар гыммыт курдук. Кумааҕыбыттан олох арахсыбаппын адьас умса түһэн сытабын. Кэлин арыый кэҥээтим быһыылаах, дьэ ким өйдөбүллээхтик саҥарар-иҥэрэр, тохтобуллары оҥортуур буолан бардым, оннооҕор истээччилэрбин хараҕым далын иһигэр киллэрдим. Биир эдэркээн уол эмиэ эдэркээн бэйэлээх кыысчааны кытта күлсэ күл салса олорорун, лекцияны истибэтин көрөммүн табаарыстар, эһиги лекция олороҕут дуу, ханна бааргытын умуннугут дуу, ким да эһигини утуппат, барыаххытын да син диэтим. Уоллаах кыыс ах бардылар. Төбөлөрүн умса тутуннулар, саалаҕа баар дьон бары кинилэр диэки эргилиннилэр. Мин балачча өр саҥата суох сөҥөн турдум. Ол туран университекка профессор Чыычаахап лекциятыгар Антонина Дарамаева диэн кыыстыын мэниктэн профессортан мөҕүллүбүппүн өйдүү биэрдим. Ол бэйэм аны атын киһини мөҕө турабын. Ити курдук санаат кыратык биллэ-биллибэттик мичээрдээн иһэммин өй ылан эмиэ туньустук, дьиппиэнник тутуннум, истээччилэрбэр суостаах кытаанах киһи курдук тутта сатаатым да, дьүһүнүм-бодом син биир түһэн биэрэ турдаҕа. Майгы-сигили араас боппуруостарын кэпсээн, онон-манан иэҕэн бараммын тапталга кэллим, истээччилэрим дьэ сэргэхсийдилэр. Харахтарын тэбэнэттээхтик көрөн чаҕылыҥнастылар, онтон саҥа аллайан тыл кыбытан бардылар, арыт күлсэн ньиргиһэллэр. Ол аайы хайдах эрэ көтөҕүллэн тылым тахсан истэ, бэйэм бэйэбин астына турабын. Лекциям бүтүүтүн чиҥ-чиҥник этэн, табаарыстар советскай ыччат өй-санаа өттүнэн ыраас, эҥкилэ суох үлэҕэ, үөрэххэ куруук инники, коммунизм дьыалатын иһин бэриниилээх, наада буоллаҕына олоҕун да биэриэ биэрэргэ бэлэм буолуохтаах. Туругурдун Ленинскэй комсомол, советскай ыччат диэн тылларынан түмүктээтим. Саала ытыс тыанан ньиргийэ куугунуу түстэ. Лекциям түмүгэ араатардааһын дуу, дакылааттааһын дуу буолан таҕыста. Мин трибунаҕа тоҕонохпунан өйөнөн турабын, истээччилэрим ыйытыынан кимэн киириилэрин хардары охсорго бэлэмнэнэбин. Кимиэхэ туох ыйытыы баарый баһаалыста ыйытан иһин диэн секретарь эмиэ ойон туран биллэрдэ. Чочумча саала саҥата суох олордо. Онтон биир киһи ыйытта, иккис ыйытта, үһүс ыйытта, онтон доҕоор, мин да мин буолан бардылар. Күнүүлэһии таптал күүстээҕин көрдөрөр дуо? Суох, эргэ олох хаалынньаҥа бэйэ-бэйэни итэҕэйсибэттэр итэҕэйсибэттэн тахсар диэн быһаччы хардарабын. Ыйытааччым тохтообот. Испания улуу драматура Кальдерон күнүүлэһиитэ суох таптал, таптал буолбатах, өлүктүйүү диэбиттээх. Чэ, ити цитатата чуолкай да суох буоллун. Ол гынан баран ис хоһооно итинник. Оччоҕо улуу Кальдерон сыыһар буоллаҕа. Сыыспат. Бырастыы гын, билигин тугу диэбиккиний? Да, да, сыыспат бары чөрбөҥнөһө түстүлэр. Да, сыыспат диэтим. Тоҕо? Кини буржуазнай общество дьонун этэр. Онно дьон бэйэ-бэйэлэрин итэҕэйсибэттэр, ол иһин оннук. Саалаҕа олорооччулар бэйэ-бэйэлэрин кытта мөккүһэн ньуу-ньаа буолан бардылар. Ким эрэ саҥата «Бүргэс Бүөтүр ойоҕун таптыыра бэрт буолан күнүүлүүр» диир. Атын киһи «Сымыйа Бүргэс үөнэ күрдьэҕэтэ тэһитэ кэйэн кырбаары сылтаҕыран күнүүлээбитэ буолар. Хайа таптыыр киһитин дьүһүлэниэй?» диэн утарар. Мөккүөр дьэ ууланан-хаарданан кэҥээн-уһаан эрдэҕинэ секретарь чуорааны тыаһата-тыаһата остуолу охсон либигирэтэн тохтотон кэбистэ. Дьон эмиэ намырыйан намырайан, илиилэрин уунан биир-биир ыйытан истилэр. Хаһан эрэ муннукка ыгаллар диэн дьиксинэрим сүр. Онтон биир чаҕылыйбыт, сааһыра барбыт кыра уҥуохтаах киһи «Мин ыйытабын, ыччаттар тохтуу түһүҥ» дии-дии айманна. Ыстапаан баһаалыста ыйыт диэн секретарь киниэхэ көҥүл биэрдэ. Ыстапаан тура эккирээт сонун тэллэҕин аллара тардыммахтаата, онтон сыана диэки хааман кэлэн иһэн тохтуу биэрдэ, тэбэнэттээхтик сааланы эргиччи көрүтэлээтэ, итиэннэ мичээрдии-мичээрдии Тукаам, ити тапталлара диэн олус да билэҕин-көрөҕүн, чобурҕатан түһэн уопутуҥ да сүрүккэй эбит. Дьэ, дьиибэ аата дьиибэ. Комсомолларга сэкириэт эҥин диэн суох буолуохтаах эт эрэ баһаалыста, эн хас кыыһы кытта локуомайдаһа сылдьыбыккыный? Биитэр барытын кумааҕыттан итиччэ үлүгэр кырдьык-хордьук кэпсиигин дуу, киһи эрэ итэҕэйиэ суох баҕайыта диэтэ. Саала иһиттэн Ыстапааны киксэрэр саҥалар онтон-мантан иһилиннилэр. Мин мах бэрдэрдим. Сатаан бардахха адьас Ыстапаан ойоҕоһугар мин сөбүлүүр кыыһым Аиза бу сэрбэллэн олорор эбит. Кини эмиэ быйыл университеты бүтэрбитэ, ол гынан баран мин университекка кинини кытта үчүгэйдик билсиспэтэҕим. Туох диэн хардарыах бэйэбинэ ол сор эбит. Ити курдук мунан тэлэн эрдэхпинэ секретарь «Ыстапаан эн ыйытыыҥ торо торооһуна суох. Николай Николаевич манна таҥара дьиэтигэр курдук аньыытын этэ кэлбэтэҕэ. Оттон Ыстапаан эн аҕабыыт буолбатаххын диэн абыраата. Ыстапаан сөпкө эттиҥ диэххэ айылаах төннөн саала кэннин диэки дьөгдьөрүйдэ. Аара уолаттар хайа Ыстапаан бу туох буоллун пахай доҕоор дэһэ-дэһэ сонун тэллэҕиттэн бу тарт ити тарт буоллулар. Мин дьэ үөһээ тыынным. Хайдах эрэ секретарга улаханнык махтана санаатым. Оттон Аиза биир кэм хараҕын миигиттэн араарбат курдук мааҕын күнүс көрсөн кэпсэппиппит кини салайааччы табаарыс дорообо дии-дии чачыгыраччы күлэр буоллаҕа үһү. Испэр абарбытым иһин туох истиэй. Кини иннигэр киирдэхпинэ тылым-өһүм тардар, уотум-күөһүм умуллар. Чэ бэйи хаһан эрэ сүр-кут баттаппат, тэҥнээх доҕордуулар курдук кэпсэтэр буолуохпут. Секретарь истээччилэр ааттарыттан миэхэ баһыыбалыыр, эмиэ ытыс таһыныыта. Комсомольскай үлэһит ыччаты тэрийээччи буолуохтаах, мин итини бэркэ өйдүүбүн, ол иһин оҕолоор дьэ оонньоон, көрүлээн, үҥкүүлээҥ, санаарҕаабыт, таах олорбут биир да киһи суох буолуохтаах диэн хаһыытыыбын. Кулууп биир хоһугар секретардыын киирэн сарсыҥҥы үлэбин үлэбит туһунан кэпсэтэбит. Мин графинтан тымныы ууну кутта-кутта ыймахтыыбын. Дьэ ити Уус Ыстапаан диэн ааттаах киһи, тыл сууһа. Киниэхэ тэбэнэт, дьээбэ киниэхэ. Дьэ хата кыайа туттубут, диир секретарь. Онтон чочумча тугу эрэ толкуйдаабыттыы биир сири тонолуппакка одуулаһа туран айылҕаттан артыыс, чэ, ыстырыыс Ыстапаан хааллын, хата үҥкүүлүү тахсыаҕын, диэтэ. Сүһүөҕүн үрдүгэр үҥкүүлээн бэдьигэлии-бэдьигэлии күндү таастаах оҕуруолуу күлүмүрдүү күлэҕин саҥа аппыт ньургуһуннуу сандаарыччы көрөҕүн диэн ыллаан баран эргичис кулахачыс гынаат саала диэки ыстана турда. Саалаҕа кэлиҥ доҕоттоор, кэлиҥ эһигини эдэр саас ыҥырар диэбиттии байаан унаарытар, симэлийэр, сирэлийэр тыаһа сыыйыллар. Мин саалаҕа киирэбин. Аиза хайыы-үйэ биир кыыстын үҥкүүлээн күөгэтэ сылдьар. Чачархай баттахтара санныгар охсуллубуттар. Имин хаана биллэ-биллибэттик кэйбит. Халлаан күөҕэ былаачыйатын тэллэҕэ арыт тэлээрис гынан ылар. Мин диэки алаархай харахтарынан чапчылыс гына көрөн иһэн эмиэ кимиэхэ да кыһамматах, үҥкүүгэ эрэ бас бэриммит курдук туттар. Суох, чахчы кини мин диэки минньигэс баҕайытык көрөн ылбыт курдуга. Баҕар, санаабар оннуга эбитэ дуу. Аизаны кытта үҥкүүлүөхпүн баҕарбытым да иһин үҥкүү ортотуттан араарыллыбат, оттон билигин аҕай оонньоон көрүлээн, үҥкүүлээн диэн хаһыытаан бараммын таах олорорум эмиэ табыллыбат. Сааланы кэрчи көрөмүн арай биир кыыс тас таҥастыын сой-соҕотох олорор. Мин киниэхэ чуо тиийэбин. Хайа бачча үчүгэй биэчэргэ тоҕо таах олордуҥ? Ыл соҥҥун уһул, үҥкүүлүү барыах диибин. Сирэйдиин-харахтыын бэркэ сэгэйдим, киһи эрэ аккаастаныа суох курдук тутуннум. Кыыһым маҥнай утаа аа буолан көрдө да мин үөс батааска биэрбэтим. Үҥкүүһүттэр ортолоругар эргичитэн эргичийэн киирдибит. Кыыһым бэрт имигэстик хамсанар, музыканы олус үчүгэйдик истэр. Бачча үчүгэй кыыһы кытары тоҕо ким да үҥкүүлээбэт буоллаай диэн саныы-саныы кыыспын сирэйин одуулаһабын. Кыыһым чочуйан оҥорбут курдук кырыылаах муруннаах, хап-харанан харас отон курдук чоҕулуччу көрбүт, үҥкүүлүү сылдьан тыынын тыынан кэбиспит салгына мин иэдэспин сылааһынан таҕайан ааһар. Суох, мин иэдэспин эрэ буолбатах, мин эппин-хааммын, дууһабын туох эрэ сылааһынан үчүгэй-үчүгэй баайынан таҕайар. Аатыҥ кимий? Өрүүнэбин. Тугу үлэлиигин? Фермаҕа. Тоҕо үөрэммэккин? Хаһан эрэ онуһу бүтэрбитим да уонна суох. Биһиги кэпсэтиибит ити курдук саҕаланан эрдэҕинэ үҥкүү уурайан хаалла. Мин Өрүүнэҕэ баһыыбалаан баран, тоҕоноҕуттан тутуһан урукку оннугар диэри атааран кэбистим. Утаакы буолбата музыка эмиэ дьигиһийэ түстэ, эрчимнээх фокстрот саҕаланна, Аиза хайы-үйэ саалаҕа эргийэн кулахаччыйа сылдьар эмиэ хойутаабыппын. Пааралар үҥкүүлүү киирэн киирэн истилэр арай Биирдэ өйдөөн көрбүтүм Өрүүнэ биһикки эрэ туран хаалбыппыт. Мин эмиэ Өрүүнэлиин үҥкүүгэ бардым. Кэпсэтэ сатыыбын, кини мин сүүрбэтэ саҥардахпына биирдэ хардарар. Түҥкэтэҕэ итиччэ эбитэ дуу. Ити киэһэ мин наар Өрүүнэни кытта үҥкүүлээн таҕыстым. Үҥкүү ортотугар мин бачыҥкам быата сөллөн, моһуогуран ылбыппын аахсыбатахха барыта үчүгэйдик ааста. Үҥкүү кэнниттэн Өрүүнэни түспүт ыалыгар атаарабын. Балаҕан ыйа, ытыс таһынар ыас хараҥа, бу айылаах халыйбыт хабыс хараҥаҕа Биһигини дьонтон-сэргэттэн кистээн, хара солко кынатынан бүрүйэ кууспут курдук. Оттон мин Өрүүнэни кытта сиэттиһэн иһэбин. Атахпыттан атахпытын аргыый аҕай тардан хаамабыт. Оҕолор күлсэн-салсан ситэн күлүгүрдьүһэн ааһаллар. Бөһүөлэк арҕаа өттүн диэки ыллаан дьиэрэһитэллэр. Онон-манан уоттаах оҕуруо буоланнар түннүктэр сандаараллар. Өрүүнэ, мин кэлбэтэҕим буоллар үҥкүүлээбэккэ уһун киэһэни быһа ити курдук олоруоҥ этэ дуо? Олорумуна. Тоҕо ким да үҥкүүгэ ыҥырбат? Наадалара суох. Өрүүнэчикэбис бу кэпсэтии хааллыҥ. Хайа ыалга тохтоотуҥ? Саҥаспар. Ити ыккардыгар Өрүүнэ саҥаһын аах дьиэлэрэ тиийэн кэллэ, мин дьиэ ааныгар илии тутуһан баһыыбалаан Өрүүнэни кытта быраһаайдастым. Эдэркээн кыыс ээ, итиэннэ уонча оҕолоох огдообо курдук туттар. Айыыса туох диэҕэй, ити кыыска күтүрүү саныа дуо? Суох, күнүүлээһин эргэ олох хаалынньаҥа. Ол эрээри Айыысаны ким эмэ ыга кууһан ханна эрэ илдьэ бардын, онуоха эбии өссө ууруур буолуон, суох, кэбис, оннук эрэ буолбатын. Мин комсомольскай үлэһит буоллаҕым дии, мааҕын бэйэм санаарҕаабыт, таах олорбут биир да киһи суох буолуохтаах диэн эппитим. Итиэннэ кэлэн хайдах үҥкүүлээбэккэ туруомуй, наар Өрүүнэни кытта киэһэни быһа үҥкүүлээбит да буоллахпына туох сүөргүтэ баарый? Өрүүнэ да куһаҕана суох кыыс, арыычча түҥкэтэх эрэ. Суох Айыыса бу түбэлтэнэн хаһан да сирэй-харах сыҕайыа суоҕа. Холобура, атааран хайаан культуралаах буолууну көрдөрдөҕүм. Ити курдук ону-маны буолары-буолбаты саныы-саныы секретарым дьиэтигэр кэллим. Секретарь утуйа илик, миигин күүтэн олорор эбит. Биһиги бүгүҥҥү биэчэрбит хайдах барбытын туһунан сэһэргэстибит. Ол кэпсэтэ олорон, ити Өрүүнэ диэн кыыһы тоҕо биир да уол үҥкүүгэ ыҥырбат диэн ыйыттым. Тыый, билбэт эбиккин дуу? Ити иирээки кыыс эбээт, диэтэ секретарь. Мин хайдах эрэ чуҥ гынан хааллым, курус гына түстүм, итиччэ эдэркээн итиэннэ иирээки ааттаах. Өрүүнэ туһунан секретарь кэпсээнэ миигин улаханнык долгутта, тыыным-быарым ыгылынна. Өрүүнэ оскуолаҕа үчүгэйдик үөрэммит, кинитэ суох ырыа ылламмат, үҥкүү үҥкүүлэммэт, музыка тыаһаабат эбит. Өрүүнэ хайыһар күрэхтэһиитигэр оскуола үрдүнэн тэҥнээҕин булбатах, төһө да уол оҕо курдук сытыы-хотуу бачыгырыйбыт буолтун иһин син биир ис киирбэх номоҕон кэрэ эбит. Өрүүнэ саҕа чэбэр ыраастык таҥнар сиртэн-буортан тэйбит курдук оҕо суох, оскуола олоҕо хайдах эрэ Өрүүнэни киэркэйэр буол Өрүүнэнэн киэркэйэр буолбут. Бииргэ үөрэнэр үөлээннээхтэригэр Өрүүнэ аахпатах кинигэтэ, Өрүүнэ көрбөтөх киинэтэ диэн суох курдук көстүбүт. Онуһу бүтэрэр сылыгар уолаттар Таптыыбын, үйэ-саас эйигин таптыам, эн туска тугу да кэрийиэм суоҕа, хайаны халбарытыам, акыйааны атыллыам, күнү көтөрү тардыам, ыйы ытыспар ылыам диэн суругунан эҥин кэриэс тылларын эппиттэр. Өрүүнэ туһунан син сэнэх сороҕор көрүдьүөс, сороҕор адьас халы-мааргы хоһооннор суруллубуттар. Оскуолаҕа поэт ыһылла түспүт Өрүүнэ бу уолаттар сүрдэрин доҕор киһини сүгүн сырытыннарымаары гыннылар диэн холку баҕайытык этэ-этэ чараас-чараастык чапчылыччы көрүтэлээбит мичээрдээн Маҥан тиис маҥан таас тиистэрэ кэчигэрэспиттэр, хараҕар күн күлүмэ оонньообут. Майгыннаах мааныта Өрүүнэ, суобастаах бастыҥа Өрүүнэ, дьоҥҥо эйэҕэ сүтүөнү санааччы Өрүүнэ, дьүһүннээх кэрэтэ Өрүүнэ, Өрүүнэни эдэр ытыктаабыт, кырдьаҕас таптаабыт. Өрүүнэ онуһу үрүҥ көмүс медалынан бүтэрбит. Кинини салгыы үөрэххэ ыытарга быһаарбыттар кини физик буолар баҕалааҕа. Өрүүнэ үөрэн-көтөн кыһыл сардаана сибэкки курдук өссө тупсубут. Кини үөрэҕин бүтэрбитэ икки-үс хоммутун кэннэ таптыыр убайа Сэмэнчик ыраах хоту оройуоҥҥа 5 сыл учууталынан үлэлээн баран кэргэнинэн кэргэннэнэн үс саастаах уол оҕолонон кэлэн иһэрин истибиттэр. Сэмэнчик икки көстөөх оройуон кииниттэн бүгүн массыынанан тахсабыт дьонун күүттүннэр диэн илдьиттээбит. Өрүүнэлээх аҕалара сэриигэ өлбүтэ. Кыыс ийэтинээн убайын көмөтүнэн Олороллоро Сэмэнчик кинилэр саамай тутаах киһилэрэ эрэнэр эрэллэрэ этэ. Үөрүү үөһэ үөрүү, Өрүүнэ онуһу бүтэрдэ, аны Сэмэнчик кэлэр ийэ барахсаҥҥа онтон ордук үөрүү, дьол хантан кэлиэй. Ол күн хаһаас хайах анньыллыахтаах, атах эт булуустан тахсар. тахсан ирэн эрэрэ. Өрүүнэ сибэкки ойуулаах тэтэркэй өҥнөөх халаатын кэтэн бэйэтэ дьэдьэн курдук тэтэрчи буһан алаадьы оҥорон сыймаарда сылдьыбыт. Ол сылдьан сотору-сотору ийэтиттэн «Ийээ, Сэмэнчик миэхэ тугу кэһиитин аҕалыай?» диэн ыйытар эбит. Онуоха ийэтэ Өрүүнэни кыра эрдэҕинээҕитин курдук сүүһүттэн сыр гына сыллыы-сыллыы «Таайым, Сэмэнчик биһигини умнубат киһи, хайаан да кэһиилээх кэлиэ» диэбит. «Ийээ, саҥаһым ити хаартыскатын курдук кырасыабай буолуо дуо? Биһиги да Сэмэнчикпит куһаҕана суох. Бэйи убайбын кимиэхэ да биэриэ суохпун, чээн, уоллара эмиэ үчүгэйкээн баҕайы». Чэ, тоойуом, айдаарыма, аскын астаа, сотору убайыҥ аах кэлиэхтэрэ диэн өссө да өрүкүйүөх, кэпсиэх-ипсиэх киһини ийэ тохтотон кэбиспит. Ол кэмҥэ массыына иһэрин дьиэлээхтэргэ тыллаары дьиэ таһыгар кэтэһэ олорбут Өрүүнэ дьүөгэтэ кыыс эмискэ ааны тэлэйэ баттаат ойон киирээт, «Өрүүнэ, алдьархай буолбут, аара массыына сууллубут, Сэмэнчик, Сэмэнчик өл, өл, өлбүт!» диэн бөтүөхтүү-бөтүөхтүү тыын быһаҕаһынан тыына-тыына кэпсээбит итиэннэ маккыраччы таабыт. Соһумар сурахтан Өрүүнэ уҥан түспүт. Онтон хаан билик буолбут убайын өлүгүн көрөөт, Өрүүнэ уйулҕата көппүт. Дьэ онтон кыайан өйдөммөтөх. Ол курдук балтараа сыл кэриҥэ ыалдьыбыт. Икки сылтан бэттэх үтүөрбүт курдук этэҥҥэ сылдьар эбит. Өрүүнэ ыалдьыаҕыттан ыла урукку кэрэтэ манньыаттары таммалатан эрэр курдук хатан күлүүтэ ханна да суох буолбут. Дьонтон-сэргэттэн туора туттар үгэстэммит, бииргэ үөскээбит, үөрэммит үөлээннээхтэрэ дьүөгэ кыргыттара да кинини тумна хаампыттар, кинини иирээки Өрүүнэ диэн ааттаабыттар. Оттон кинини таптаан кумааҕыга харахтарын уутун тоҕор уолаттар сурахтара да иһиллибэт буолбут. Ыарахан, олус ыарахан кэпсээн. Мин тыыммын Туох эрэ хаайарга дылы, Ок-сиэ, итиччэ эдэркээн оҕо иирээки ааттаммыта тугун сүрэй. Ол эрээри дьоннор бары биир буолбатахтар. Өрүүнэни ыалдьар ыарахан күнүгэр саҥаһа Сэмэнчик кэргэнэ араҥаччылаабыт, Өрүүнэ туһугар эрэйдэммит, бэл дойдутугар барбакка Сэмэнчиги төрөөбүт, көмүллүбүт сиригэр үлэлии хаалбыт. Сэмэнчигин үчүгэй ааты ылар уустук, оттон куһаҕан дэтэр олус чэпчэки. Киһи тыла көстүбэт күүс, сүлүһүннээх моҕой. Киһи тыла доруобайа да ыарытыннарыан, ыалдьыбыты да үтүөрдүөн сөп. Мин ол киэһэ бэрт өр утуйбакка сыппытым. Мин Өрүүнэни кытта саамай сөпкө үҥкүүлээбиппин. Өрүүнэ ыалдьыаҕыттан бэттэх бүгүн аан маҥнай үҥкүүлээбит кинини ыччат эйгэтигэр тардыахха. Ыалдьа сылдьыбыта түксү, кинини муҥнаабатын. Мин утуйан баччыгыныы сытар секретарь суорҕаныттан тардыалыыбын итиэннэ секретарь ааттааххын, эйигин төбөҕүн лигийэн биэриэххэ сөп. Күн сарсыҥҥаттан ыла Өрүүнэни самодеятельноска тардыҥ, Киниэхэ кыһаныҥ, дьиэтигэр сылдьыҥ, киниэхэ истиҥ кыһамньы наада, өйдөөтүҥ дуо? диибин. Секретарь сөп-сөп дии-дии эмиэ утуйан барар. Оо, сордоох киһи. Сарсыныгар Өрүүнэ туһунан мин Аизаны кытта сиһилии кэпсэппитим. Аиза Өрүүнэни ыччат ортотугар тардарга көмөлөһүөх буолбута. Өрүүнэни даҕата мин онно аан маҥнай Аизаны кытта ирэ-хоро кэпсэппитим. Кэлин санаатахпына ол биһиги билсиһиибит саҕаланыыта эбит этэ. Хотугу Сардаҥа колхуостан барбытым кэннэ бөһүөлэккэ комсомол инструктора Николаев диэн бөтөс кэлэ сылдьан иирээки Өрүүнэни эккирэтии бөҕө үһү, кулуупка куустуһан баран үҥкүүлээ да үҥкүүлээ үһү, уол бачыыҥкатын быатын кыыс быһа туойбут үһү, уол өссө кыыһы бэрт өр атаарбыт үһү, дьэ ол кэнниттэн туох-туох буолар диэн сурах тарҕаммыт. Үллүбүт-баллыбыт этэ, мин онно кыһаммаппын, ардыгар тугу да билбэккэ эрэ бас-баттах саҥарар дьон иирээкитээҕэр эндирдэр. Ол киэһэттэн ыла хас да ый ааспытын кэннэ оройуон киинигэр Хотугу Сардаҥа холкуос уус-уран самодеятельноһын концера буолбута. Онно Өрүүнэ сүрэҕи-быары ортотунан киирэр кэрэ куолаһын олус астына истибиппит. Өрүүнэ чэпчэки-чэпчэкитик хамсанан үҥкүүлээн, үөрэ-көтө, суһуохтара субуллаҥныы сылдьарын хайгыы көрбүппүт. Ол Өрүүнэ тиллиитэ, эдэр сааһын дьолун-соргутун иккистээн эргитиитэ этэ. Аны киниэхэ уруккута төннөр суол суох диэбитэ. Диэбиттии күүстээх ытыс таһыныыта күүдэпчилэммитэ. Аиза биһикки кэккэлэһэ олорон ис сүрэхпититтэн Өрүүнэни эҕэрдэлээбиппит. Киһиттэн үчүгэйи булар мэлдьи кэрэ.